Lamso kakana mo khanti biwa. Balai hambai sini media rangno. Tei singora phaman udo songkai sing sini dopani sati thainyani nai tongkha thainyani nai tongmano mothangna bagai sini bubugra maharaja ni bisingtike sing mannani bagai tinoro babak doparok sini dopa 19 dopa kuthumui oro phailajak abono nasinglainya tabuk rajani khuktike sing saimanana bagai sing oro nasinglai tongjau. Kakak hangke nini para tai sini mungkin. Ani para hangke khwai 26 Asrambari ni Tulasigor Rasnagor nyang. Hingga kakak tabuk to hori noita ngi tongha tabuk bo oro thunani bagai hingke belakanya kosto ngi mano. Hingga obo hai klaye kosto klaye buba grano hamjagide iba tipra dopana hamjagide omo hai klema tongha. Sengmo sini zat bongsono hamjagoi tini rasbongso rajani gotrorok. Sengmo haike pana rajani bisingtoi singo jati rongno mothang mali angka sengmo अधिकार माली अंका संग कमर लामा थांग तंगसो आबन कमरियानि तैखे थालिक बुतुइ हाव फबमा हाइखे जों अम थांसानान बागै जों बलाय थुयावै सायावै तिनि साफुं जों साया तंलायो गोबांमा बरं साया अकबुकसा तंलायो राजानि बिसिंतैनो राजा बाहायनो हाय साया हनै खानाव जों हायपना नासिंलाय तंखौ दिल्लीयाव थांहनै सिनि बुबुग्रा महाराजानो Boba gerak di lewat taman jagulo, nogo paye musawan mayang agini haing hangkai, boba gerak tapi saya hunger strike iba fasting tolan ini bo asuk hangkai, neng bono besu jote logirna. Sapung hopung no mas kaise ke mas kaise der mas apa haike se bekhanawan sugina seu. Mokol mukti klaijak si sung beba doparok. Tini bo kebangma kabjak rong nugo, kebangma bekha kakamjak rong tong. Angni jiba hanyeng tongo. Tabuk to oro hopung hor lanya ni ke bleng kosong nai oron bising pasing te mungsa samung ro rida rjaka samung ka sungno romperok rele ka romper batasa hai ke kisa toinungoi pano okbuk sa thuen sai bitibrai chanai ja sa siteng hnei bitibrai rok bagjaka romperok bagjaka hai ke soi lai tong hata ge buba gra tipra sa da phron bagai busuk samung kaham khlayo neng khaka Abotai buma maitu kusar man saksi lajak sini maharaja. Maharaja ni jeomo je bini pan bini coba seng mana, seng jati bo sanan si kokuri bekah pati nasi na yo maharaja ni no je muktu nyo nukangka. Aba haying tong kesem. Nadi buba grani rang puisa kuno keri hini keri. Jatuh bini bebak tongo. Hinke bo tiprasa top hano mathana ni bak hini. Bo puila jang fasting tong sinai hini je saklai mani khnak mani yagulo nini bekha boma haiwan sukan Hamjak soka sung bono sanmani thanai 8 bosor 9 bosor ni sikang sung Kristan ni ogoro khayui sayawui 72 gonta lagar tongkha leader ka haman situng dofana mathangnai borok phaisitung tirpara jawo hnoi haipano maharaja no phaine phaya ni saimia leader ka hamchong situng dofana mathangnai borok asai chi nukjak situng ni che surilai siusung ge tabuk tiprasan bisingo bubagra simino tipra dofana mathangmana abo haiwan sukda boni bisingten tai leader rok bo khaike khaisinani bokre ke sung taying liya khora kompa haying ma haying tongkha bo jokhone kai sungno suba paikya sungno yak tolsa paikya blai marok to abatai sana se kok rikha buba gra tiprasa dofana mathang malia hangkai sini tiprasa dofa boma haingno thinango sung abo haike no bo sungno khlai klang mali hangkai sung jate bo tirpra habo sung ulta bangladesh thanglai tongma sasiu othoba wanjui dofa bai sung bujakmang tokjamang se tongna nangsinai sal brum brum tai chasar rumang sing tonglai sinai kya hamain hambai Belakan bawa kak hamzah sini kakak bo, belakan bawa buba gerana subana nanti tiprasa dop hani tinang no sosana ni bagai iba thangsara ni bagai bawa orang nabar sipsiwa pano orang bawa hor tongi matang jauh tam bagai hingga tutai kaham krim bagai sing tutai kaham nagot tong pano sing orang yak krim apa kaya tam ni bagai hingga sing sini tinang no matangna nanggo sini dop hana matangna nanggo hani bagai tini orang kebangma lukurak no abu hingga panthonai oro phailajak oro hawa rokolaijak no nugui man khana oro oba hake muktir thangani aba as kogya gasing yang te sai tung na tru khlai sing bongni khokti khanai boro busu kostoman ge oro sing takho khorsa tongo takho
lam sondar mukhang TV bo Oh, hambai belanya pula no sini muktang tebni YouTube channel ni wana rong no. ne sini mung kisari Ani sini mohke Kakrabon blog ni ang khrosa tebni matne worker bobakra loge samkhaini. nge tabu obo hai khlaye nung o taw horni jorabo nogno yakarei nin thutai kahme yakarei sa yakarei omo hai khlai tomani nung nin bukhabo ma hai wanchu Ang to tam sana ekdigi ekdom baka kosto nango kapna bo musungo baka dukhu nango tam sana karon chung to oro kono tongthongna bagai phaimani ya sung oro kaisi sini thinang no narna bagai sini next generation no narna bagai awon bagai sungaro ma phaimani si thuyasa ya kari chungoro nok nokhung thutai kaham ya kare ro asuk hor kuthuk jora phano tongnan ma phika hangar strike no bobakar logane hini am bagai sungaro ma phaimana ba beddo belai dukhito hingkai sung bobakar tak suru nasingi tongo sung khana bobakar phaigange kaham message tei phaina sung abo nai tongo ke bobakar kaham message tei phaigange to kaham no kaham tui maya ni sala phano sung bobakar ni kokhnai logari tongnai jesa nangsa sung maya sak oron tongnai ni khakhlai sung phaimani tabu bubagra dileu thangja je diline koktuma kahmaya sak nor or tong ne phan thonja e sung maya sang no oron tongnai nangke bobakar je sasung tongnai pura thuirke thuirnai hor chungnai asuk jorati sung sumai tangai sung oro phaimani joto haksa ni tabuni ne amsa je nung logi khoro bus tui phaimani oro Ani amsa ni motamoti kabang no phaijak prai 60 jona phaijak gari onga no sini prai 15-20 ta hai phaijak sini parani amsuk barok tui ni sung phaijak ta jagaba nge sung or nugui bang kha sako mungsar jakrei ya nobor sip phajong tabse kasangai tong ang ya gor khanai tong hinke hopung oro bahai ken ning par khlai ni mano amo sini bagai to onek kosto bohni mano tamge jong kosto na phan kosto hiai ni sung abo kaisa thinang ni bagai dofane bagai samukhlain bagai singa sung abono joto sakbasa sung borok mani tongman bagai sung ekdige kahamke tongmano hingkai sungam bagai kosto kapan maka tinai jongam bagai mane sung jespan kosto khaiteng sung manan nango amo simisi sini wan sung thutai haime pa manthun masama haime pa manthun tab tab khan bagai samung khlai nei sini je man thai abono sung man khangke abo sung jotisto haita nge nung taw khoroksa the promotion the member ngai kubungma tabo tongkho nung SAT prasangai hasewo tabo tongkho kubungma no je bubagran chabano kebeng na iba lasimung na nung aboron bagai din thane tamo tonai ang je sini te brasa bosuni te brasa rongone buba karone je kebengna hamia sanai ba bono kebengna naisori amo herongna ang asan kobongna musungo buba kara chin bai kuno hamia khainan phaiya karon bo asuk rang puisa tongo boni tongnan kuno behal krei haite tei phano bo te brasa rongno logena phaka te brasa no muktirnan phaiga hange sung bono jesep thani pano sung bono logena nango karon bo sara sini tai kuno thinango buskango lama krei ambagai sung buba karon logena nango haini ang borno koyo norok borno hamia jespano sanani tang thong norok bono logeroine phaigange sung abono nayo karon joto sung sakbasa tongke jotono jung mane positive khaimanai amhai wan chokota hamai takho hambai okay sung khnai mangka sin takhono khukti bobo buba garan logerna he kha thonjak te yang nukiman kha tabo roklaisa khawono mungsa tai khlanya krei dopkhana hamjagu hne obo hai khlai phai tonglai chao nor sung borno sung bong taisa chungnai bongni bisingtei